milfs. Just milfs bob man. Black, mommy? Yo, ni di Gwcci. Dyma gyfweliad Athrylith ni. A mae'n sengl newydd ni, Canna. Come on. Wow. Oedden ni'n licio'r un math o music, mynd allan, house parties, clybio, ond doedd na byth really yn math yna o music yn cael ei wneud yn Gymraeg, na. Na, a fatha, o'n i'n mynd i events Cymraeg, o'n i'n edrych o gwmpas a... Just SRG fatha, just Ie, indie rock band. Oedd o'n decent pan ni fatha 13, ond da ni'n mynd pussy ddim mwy na, so... Na, exactly. Me personally, I wouldn't take this level of disrespect. So, o'n i'n meddwl, wel, neb arall yn neud o, so, nawn ni'n neud o ta. Pam ddim? Pam ddim, ie, exactly. Exactly. Paid a cael yn upset. Paid a crio, mate. Paid a bod... Be di problem chdi efo masg o chdi, methu gweld problem chdi efo masg chdi, mate. Ti'n wedi ffocin neud i sydd, mate. Na, y gwir reswm ydi, da ni'n sbio ar y scene gerddoriaeth Gymraeg. Y sy'n rock Gymraeg, Specifically, dyna ie. gyd dio ar y funud. A mae just yn llawn bobl hyll. Be dwi di wneud i chi? Llawn y cheerings. Middies yn bob man. Ond diolch yn deg na bod ni efo fatha talent sydd gen ni, y tunes sydd gen ni, a bod ni'n deg allan o ddeg. Ond wedyn, di bywyd ddim yn deg chwaith na. Na, so, suck it. Na, mae'n glyn am music yndi. Lyn am music. Cadw ffocws ar y music. So, ie, pan ni'n uni yn Gaerdydd, oedd ni'n mynd i Canna, Canton, yfed yn pubs o stuff ar gyfer internationals, football, rugby. A nis dan pubs Canna, snedrych o gwmpas, a na Be milfs. Bob man. Just milfs bob man. Black. Os da chi wedi bod i Canna, just... Ydych chi'n gwybod? Soy latte a pilates, ydw i'n Canna neu yn LA, sugar. Mama come on do your payday. Tyd ar Gwcci am playdate. Mae yna formula i'r game, iawn? Sut i securio'r bag yn Canna? Be sy'n digwydd ydy, mae'r mamis i gyd yn rhoi leggings ymlaen a'i trainers ymlaen fel tasyn nhw'n mynd am jog, ond dyn nhw ddim yn mynd am jog. A ti eisiau god drops yn game, ti eisiau god mynd fyny atyn nhw. Ie, a ti'n gallu mynd, mami? Na, ti'n dropio game, ti'n spitio riz. Wyt, ti'n gael rysio nhw fyny. Ti'n mynd gael poeni am y gŵr, mae'r gŵr i ffwr. Sensational. Os rhywbeth, os da chi'n ŵr i rhywun yn Canna, da chi'n lwcus bod ni yna i pigo fyny'r slack. Ni sy'n neud y gwaith caib ar rawl, hwnna. Da ni'n single-handedly achub y divorce rate yn Canna. So, effectively, da ni'n neud ffafr i chi. Yndan. Tio, y pres da chi'n neud i ffwr, Da ni'n gwario fo'n da well ni'n na chi. gwario fo well na chi. Ie. A mae o, meddwl amdano fatha investment mewn i'ch priodas chi. Ie, long term, Long term investments, da chi'n gwybod bob dim am yna. medium term. Short. Canna, Dolce, Gabbana, methu, fforddio, byw yn, fanna. Wel, mae'n high-end, yndi? Mae'n designer. Os ti'n byw na, mae gen i ti'n neud bank, fatha, ti yn. Ynim, Clwyd, Sigmund, Freud, angen, ffeindio, sugar, mama. Eat a puss, eat a puss, eat a puss. So, bars, i ddechrau fo, bars. Dim pawb sy'n mynd i ddeall y bars yma. Os na rhywun arall yn gallu sgwennu bars cystal, os dyn nhw di ennill y gadar ella, beirdd, canrif yn ôl o bosib, ond dyn nhw methu rapio fatha fi, so mae'n high IQ bars hwn. Os da chi'n ymwybodol o waith Sigmund Freud, da chi eich wedi clywed am y Oedipus complex, a hel, eich bod gen i Oedipus complex, just dim am fy mam i, ond am dy fam di. What it do, baby?